Sevgili Merve Hanım 4 aylık öksürük ve grip tablosunda bahsediyor. 4 aylık bebeğinde. Bununla ilgili bir takım bilgiler istiyor. Şimdi her öksürük tablosu gripal enfeksiyon olmayabiliyor. Diğer virüs enfeksiyonlarında veya bakteri enfeksiyonlarında, ayrıca enfeksiyon olmadan alerjik durumlarda da öksürük tablosu karşımıza çıkabiliyor. O yüzden bizim buradaki en önemli noktamız tanıya giderek, tanı neyse ona yönelik ilaçları seçmekte yarar var. Alerjik bir öksürükse alerjiye yönelik ilaçları ön plana almamız lazım. Eğer enfeksiyonsa, bu bakteri enfeksiyonuysa o zaman antibiyotik, uygun antibiyotiği seçmemiz lazım. Eğer enfeksiyonsa, viral enfeksiyonsa o zaman antibiyotik de kullanmıyoruz. Sadece bebeğimizin ya da çocuğumuzun klinik bulgularına uygun, bunu o yönden rahatlatacak bir takım yardımcı ilaçları seçerek tedavi yapmaya çalışıyoruz.